Grŵp Menter Rabar yda ni, aelodau'r gymuned sy'n frwydfrydig iawn I sicrhau dyfodol yr ysgol bach yn y pentre. Da ni wedi dod gyda'n gilydd, da ni am creu caffi, ystafell treftadaeth a mae yna radd i'r gymuned. Wel, pan oedden nhw'n cau yr ysgol yn Abersoch, oedden ni'n teimlo fel cymuned bod rhaid I ni gadw'r ysgol. Mae yma ers 1924 ac oedden ni'n teimlo mae hi'n unigryw hefyd yn bren ac felly aeth na griw at ei gilydd o'r plwyf I wneud yn siŵr bod yr ysgol yn dal ar agor mewn rhyw ffordd a mae yna bobl o bob un pentre yn y plwyf yma. Da ni'n gobeithio y bydd hynny yn helpu I ddod â bobl at ei gilydd yn Gymraeg yn ddi-Gymraeg o'r plwyf I gyd. Da ni falch iawn o'r funding da ni wedi cael gen Grymuso Gwynedd. Mae mor bwysig creu logo a brand sydd yn dod gyda'i gilydd ac yn egluro beth ydy'n pwrpas a hanes yr holl ardal.